Mũsyĩnĩ wa Masakũ, namba nene ya amũika nĩyeyumĩlya vala vakũsĩwa ngusanĩsyo mbyũ katĩ wa maovisa ma volisi vamwe na amũika ala meyumĩlĩtye kũandamana mailalamĩka ũtongoi mũthũku wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ. Nĩ nthĩnĩ wa maandamano aa ala mavikĩĩa kwĩthĩwa mailasimĩka kũvinga viasala atandĩthya vala ngalĩkonĩ ĩngĩ, namo malelũ mavikĩĩa kwĩthĩwa maivingwa vyũ ala maumĩte mũsyĩnĩ wa Masakũ kana kũlika mũsyĩnĩ ũũ. Na ĩndĩ nĩ nthĩnĩ wa maandamano aa vala ene nthĩ kana amũika mekwenda kwĩthĩwa mailika kĩsesenĩ kya volisi kya Masakũ kwĩthĩwa maimũtetheesya ũmwe woo na ũla eĩana ekĩwa mbĩnĩ, kĩndũ kĩla kĩtenasya matunda ĩtina wa volisi kwĩkya isasi kĩsevenĩ vamwe na kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũvalany'a amũika aa. Tũkwatĩanĩe nake Dan Mwongela ũla e nthĩnĩ wa maandamano aa. Mwendonĩ wa saa 5 vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kwa ĩvinda yĩngĩ, maandamano ma kĩtai nĩmakũsĩwa, vala andamani asu mambĩĩisye na kũvinga malelũ me kĩvathũkany'o ala me katĩ wa mũsyĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũlũko. Maandamano aa nĩmatumaa maũndũ ma ũtandĩthya na ũkui maũngama vyũ, atandĩthya mailasimĩka ũvinga viasala syoo, namo athũkũmi ma mũvĩa wa ũkui maikĩsya ngalĩ syoo kuma katĩkatĩ wa mũsyĩ ũũ wa Masakũ. Ile kitu tunaomba ni youth yetu iangalie wale watu walitumika kuharibu nchi yao huko nje, zile tunaonanga kuanzia kwa Gaddafi kukuja huku. Tuangalie sana, tusijipate kwa hiyo shida tukidanganya tunatetea haki zetu na tunapelekwa kwa ile shida kubwa kuliko ile tunaona ni kama tunataka kujitoa. Mimi kwa maoni yangu kama mkaaji wa mji wa Machakos ni kwamba kwa kufika sasa, wale wanafanya maandamano haya hawajaonyesha kweli kama wako na utu na kama wako na motive ya kufanya mambo yabadilishwe. Na hata kufikia vile rais alisema, aka withdraw hiyo maneno ya bill, akasema ile kitu walikuwa wanataka vitu hizi mbele mingi amefanya, hawajaridhika. Wale wako nyuma ya hii kitu, ninaomba tu kwa heshima tu, ili kwanza wapeane muda, ili kwanza kufanyike yale mambo rais amesema. Kama hayataonekana, sasa tutaona kama itafanyika tena. Lakini kwa sasa ni uharibifu tu. Ũndũ wĩ o vo, maandamano aa nĩmakamaa ĩtina wa kũmbũka kana ve ũmwe wa amũika ũla ũtwaĩĩsye maandamano kwĩkĩwa mbĩnĩ, na vala masaanĩ ma kĩoko wonekie evw'ĩkĩte kĩvendela na eekĩwa mbĩnĩ maovisaa ma volisi na kũtwawa kĩsesenĩ kya Masakũ. Kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mũika ũsu, ũla wĩsĩkĩe kwa ĩsyĩtwa Ras, nĩkwatuma ene nthĩ aa maandamana ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩsesenĩ kya volisi mayenda alekwe, vala volisi malasimĩka kũtwaĩkya isasi kĩsevenĩ na kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi nĩ kenda kũsiĩĩa aandamani asu kũlika kĩsesenĩ kĩĩ. Kuma vau, mũsembanĩ mũvu nĩwakũsĩĩwa, vala andamani aa matwaĩĩsya maandamano ĩtina malĩ ĩmwe ya ene nthĩ mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ yanangwa. Hatuogopi na hatuogopi. Kama wazee wetu hawangepigania uhuru wa Kenya, saa hizi tungekuwa tunatawaliwa na mzungu. Tunasema this government must go. This government must listen for the youth. We need jobs, we need fairness, we need justice for those who have been killed, for those who have been arrested, and we don't fear. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ.